Akory arô, meva akory arô, magnano karaha zay moa fomba fiarabagna amin'ny fomba antakarana. Araka ny hitantsika ty zegny diabe zegny arahana amin'ny managnahy, ampanjaka na ampagnito andeha hoagny amin'ilay toerana masina, amin'ilay toerana anaovana le fisehana na fandroana na fampitam-pôgna. Karaha igny zegny atao. Hitanareo le mitantagna aminany igny zegny hoe igny ma le rahalahin'ny général Kassim zay efa haitsika sy ny délégation misy zafiny ary maromaro misy manantany. Araka ny hitantsika io misy razam-pagnito misy marobe igny voahoaka ny Ankarabe, izy io tsy voatery voahoaka ny Ankarabe fa marobe koa olo marobe izy olo taty tamin'ny taogno ty tegna ny maro. Izy koa fa magnano karaha zegny ampanjaka igny tsy maintsy misy antsiva zegny aloha ao. Izy ny araka hitantsika zao misy antsiva zegny aloha ao. Izy igny zegny pitsoko antsiva. Izy io zegny itsofigny antsiva io jusqu'à viagna amin'ilay toerana masina agny. Igny zegny karazagna magnazava lalagna. Zegny zegny le fomba. Anjomara ma fomba fikahiandreo izy io amindreo avaratra aty. De karaha igny zegny atao mandeha zegny magnano diabe amin'ny fasiny io. Tanàna ty zegny adaby ty tanànan'ny pêcheur, dikan'izegny olo manjono fo zegny bebe midoko eto fa rehefa amin'ny raha karaha ty fo zegny izy misy olo maro be. Ke izy hitantsika igny zegny mandeha izy somary misimisy hely fa tsy lavitra be ndraiky. Magnano sagnitra dikan'izegny mihantsa zegny mandritra an'le trajet. Ya mihantsa magnano antsa maventy zegny zegny ataondreo mandritra an'le trajet jiaby. Antsa maventy zegny atao mandesa ampanjaka igny. Karaha igny zegny teto zegny za mba nagnano somary selfie hely hoe nataoko mba baka zegny mba hitanareo zegny le olo ankilako sy le olo afarako. Mais andra teto tegna ny mikoragna izy mora mitapitany andra. Edy raha mbarako anareo hoe mba ataovanareo limolimonady hely hoe manasanasa fonay. Igny zegny ny ampasy. Teto zegny miambigny rano io mba manonganonga satria mbala ambany be zegny rano ke manjary tsy tsara. Satria tsara zegny izy mba matatra vaniagna zegny abosa na mihoatra vaniagna zegny zegny tsara. Anantandà miambigny rano io karaha io ndraiky mihantsa zegny reo razam-pagnito aby reo koto aby io zay reo nitan-drano. Io zegny le reo zay nisafidy nandeha nagnano suicide collectif zany hoe namontegna karaha agneky ambaniny royaume ny merina. Tsy katao baka nisy hoe fa magnino ma misy karazagna fanjakagna fady mianjakagny. Baka amin'ny histoire zay niaignan'reo dadilahy koto aby io navian'ilay raha zegny satria reo tamin'ny andron'ny conquête nataon'ny royaume merina. Ireo io zegny isany nihegny teo zegny reo tamin'ny vanim-potoagna zay ka tsy nagneky zegny reo ho andivôsin'ny merina. Aleondreo zegny nandeha nagnano suicide collectif. Zegny edo me mahatsara atsika malagasy tsara mianara tantarany foko hafa fa tsy raha hoe anao avy Antananarivo tantarany fokonao fo hainao rehefa tsy hainao amizay tantarany foko hafa manjary karaha tafy volambolagna raha fa atany zegny anao lasa tafy manaonao foana manjary magnano commentaire mal placé kanefa vokatra tsy fahalalana. Ianara tantarany foko hafa. Ireo io zegny agnisan'ny victime-ny raha zegny. Ireo zegny tegna fady reo tanao io raha ohatra hoe reo io misazoko maharegny olo magnano fomba fivolagna na fizakagna merina tonga de miafagna tampoko izy. De teto ma miambaka amin'ile rano io misy korokorambe maromaro iarahany mpanjaka managnahy miaraka amin'ny sahaba io teto de miambigny izy io. Igny ndraiky igny ma karaha ny malaza le andriagna le mahay mitantara be igny ma staratsika ato izy de izy magnambara resaresaka tantarany io isabo io. Teto zegny efa baka ny tampoko zegny zay teto tamin'ny sara ty fa misy tany iandrasana zegny eto karazagna mangalagala tsitsiko zegny izy koa fa après vita zegny le fisehagna io misy tany angalagna tsitsiko fa tsy direct mandeha mody anjomba agny mbala mangala tsitsiko. Aminazy io zegny hoe kibengo dadilahy koto aby io zegny izy aminazy io kibengo kotomena zegny izy io ho izy de izy amizegny regnitsika de zegny sy zegny fa mankasitrika atsika jiaby ankafy aza dignatsika magnano partage maximum.